Irez bien au printemps et en toute saison. Si vous souffrez d'une allergie respiratoire ou d'un asthme allergique, sachez que votre esprit a la capacité d'activer des processus qui facilitent l'auto-guérison. Nous vous avons une méthode psycho-immune que vous pouvez utiliser en complément de votre traitement médical, allergologique, homéopathique, de médecine naturelle, de médecine holistique ou de thérapie alternative. À s'offrir. La d'auto-assistance, de motivation, d'amélioration de soi et de développement personnel Indalo Codex vous offre la solution. Technicien pour guérir les allergies et l'asthme, basé sur la sagesse ancienne de l'Indalo, le yoga et la méditation dynamique. L'Indalo est un symbole préhistorique qui transmet une sagesse de grande valeur pour l'humanité. Nos préhistoriques ont gravé des indalos sur le roc pour que nous puissions bénéficier de cette technique. Elle consiste à invoquer la santé, la fertilité et la vie. Le l'Indalo exprime l'interaction harmonieuse de l'homme et de la femme avec la terre nourricière et l'univers. Le bras ouvert de l'Indalo est le grand geste de plénitude de l'être humain et fait de nous une antenne pour capter l'énergie vitale. L'Indalo illustre la proportion divine du nombre d'or dessiné par Léonard de Vinci, symbole de la femme et de l'homme universel. L'ouverture physique aide à l'ouverture mentale, idéale pour générer une intention totale de guérir. Les exercices de méditation dynamique Indalo Codex ont pour objectif de guérir les allergies respiratoires et l'asthme par le biais de pensées et d'affirmations positives. Indalo dans la nature est le moyen le plus efficace de capter l'énergie vitale. Les exercices quotidiens sont faciles à apprendre et agréables à pratiquer, aussi bien à la maison qu'à l'extérieur, et prennent seulement 5 minutes à réaliser. Des milliers de personnes de tous âges ont déjà bénéficié de la méthode efficace Indalo Codex. Ces méditations dynamiques est la meilleure décision à prendre pour parvenir à bien respirer et se sentir bien. Téléchargez cette précieuse méthode dans l'application Allergy Stop sur Apple Store et en imprimé ou format livre numérique Allergy Stop sur Amazon. J'espère que ça vous aidera autant qu'à ces autres personnes qui ont souffert d'allergies respiratoires toute l'année et qui sont parvenues à en éliminer les symptômes.